Hapa ndani. Je, hari n'ibintu nabonye bwabone ngaha, nk'amatara ku kibuga, n'ibya mbere nabibonye. Ndumva nezerewe cyane kuko naheruka kwicara muri iki kibuga kitubatse uku. Ubu ndumva mfise akanyamuneza cyane kuko kuronka ikibuga nk'iki twari tugishashaye, twagishaka, hari haheze imyaka myinshi tudahurira kuri iki kibuga. Niyo mpamvu ubona dushajije, twumva akanyamuneza, turaryohewe mu bisanzwe. Ubwa mbere dutanguye gushima ko turonka intsinzi kuri stade iwacu, ntawe udukorerako, kuko ngaha na Aubameyang yatashirarira. Neza, ikibuga kiratagatse, intebe zimeze neza, irangi, idarapo y'igihugu cyacu ameze neza kabisa. Ibintu byarakoretse, kera ntibyari uku, twicara ku birokosi, ku bisima. None urabona ubu ko intebe zimeze neza, na hari urabona ko hameze neza, hari tribune imeze neza, bimeze neza rwose. Twabashimira cyane, babandanye bateza imbere igihugu cy'u Burundi, idarapo ry'u Burundi ribandanye rihungabana no mu makungu.